Chiti achiklo niphai 16 arni Dhansiri constituency angkang Upper Dikrong along kedo open stage along adap porphai 7 ra achitim apor malom pen se karklipon Vomut Vokan Par-e Phrat pen Arnam ahirjume longponsi nerlo suni aphan sai angdeng pangchengponlo. Puthot porphai 8 apor pen Hemphu keplang saphong kachethan padoponlo. Porphai 9 apor malom pen KKCA alama ingthurponsi porphai 10 apor malom Kuru aphan karcho amei padoponlo. Porphai 11 pen Krungsai amei ingniponlo lapen porphai 2 pen abangke rat ameipi pamanponthulo. KKCA tiripi kongchunbang Welson Tisso ahin pen pherangke athengno nangkepachinidun ke ingdeng pho kechok KKCA amahang kethek katalon long apot ning aronglo lapen aningkanvang setame lapuson havar along biponverji. KKCA amahang kepathekpon ke Karbi anim along kurusar atum karkli kaphijo anatthu kapachokponlimji aphanlo. Karbi anim along hor abang akele ke-enpon dokok titi. Lasi lahaihui aputhak se karkli lapen chojun along punon kurusar pen sai kepachokpetji aphansi labangso achatai kesengponlo. KKCA pen Karbi anim kepangtangponji aphanlo. Setame pini ason son manpeng pen KKCA team atum aphan chohangvek ta inut ta nangkachetongdundedet ke KKCA atum manghuprongsi dokoklo lapen ningduklo puta Tisso asangho pen ning arlo alam chepaklangponthu. Kedap adap pen setame ladak se arkliponlo, Vomut Vokan Par-e pensi mesenlo, Arnam arni pen hirjume ongdung, hirjume nelitum longlo. Lapen adunthu lama ingthurponlo, lapen maiphu pensi lama ingthurponlo, maiphu pen lama ingthurpondet aphi abangke penang an Karbi anim rokong, karkli kaphijo, kiri kesang along rong rubarlo kapaklarjirji aphan nelitum mangponlo. Dhansiri constituency VDC Kensing Engleng, Longri 12 Sar Habe Amei amaiphu Mensing Teron, dunmaiphu Harsing Teron, Hemphu Mukrang adorbar kongchunbang Harsing Hanse, KRSA Dillai aro, Diphu District Court Advocates, KKCA havar amei, Rasinja Asong lapen penang an kethe kiding atum aluhi aman pen chetongdunsi mei ardi pidunlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.